nid yn unig bod well, un o bob pimp o'r bobl sy'n byw yn ardal Wrecsam yn siaradwyr Cymraeg. Ond mae llefydd fel Betsi Meilyr, da ni hefyd yn darparu gwasanaethau ar gyfer pobl sy'n byw mor bell I ffwrdd ar Bala a Dogellar sy'n amlwg yn ardaloedd lot mwy Cymraeg. Oedden pan mae'r unigolion o'r ardaloedd yna yn dod I aros yn y Meilyr neu gael gwasanaethau yma, yn amlwg mae yna fwy ofyn trwy hynny I gael gwasanaethau neu llandwyieithog neu trwy gyfrwng o Gymraeg.